Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы веськыд эфирӧ позьӧ гижны ВКонтакте лист бокын да Телеграмын, номерыс телеэкран вылын. Гижӧ ассьыныд юалӧмъяс миян талунъя гӧсьтъяслы. А талун пасйӧны небӧглӧн став мирса лун да авторскӧй правояслысь лун. И дерт жӧ, такӧд йитӧдын, кодӧс ми вермим корны миян студияӧ, дерт жӧ, коми гижысьясӧс. Тайӧ Елена Афанасьева да Алёна Шомысова. Видза оланныд, нывъяс. Видза оланныд. Видза оланныд. Зэв радӧсь аддзыны тіянӧс миян лунся студияын. И окота тӧдмавны, дерт, талун тіян уджъяс йылысь, тіян небӧгъяс йылысь. Талун кӧ небӧглӧн лун, став мирса небӧглӧн лун, дерт жӧ, кутам сёрнитны небӧгъяс йылысь. И зэв мича то небӧгъяс миян куйлӧны пызан вылын. Но таӧдз ме, дерт жӧ, юала тіянлысь со мый. Ті, нывъяс, кор да кыдзи гӧгӧрвоинныд, мый лоанныд гижысьясӧн? Вот кыдзи тайӧ артмис, ичӧтсяньыд тӧдінныд или уже кор быдминныд нин, верстямминныд, гӧгӧрвоӧмыс локтіс? Алёна сійӧ водзджык тӧдіс. А ме сёрӧн заводиті гижны, и ме сёрӧн, гашкӧ, ну, пучыси гижан уджас. Вот, и думайта, мый сёрӧнджык артмис тайӧс мӧвпыштны. Но мортыс сідзкӧ артмӧ, вермас оз ичӧтсяньыс, да, гӧгӧрвоны, вот ме лоа гижысьӧн, да, менам тайӧ артмӧ. Но и кор велӧдчӧны, ну, гашкӧ, шуам, гӧгӧрвоас, мыйла окота, шуам, сочинение гижны, да, а мӧдарӧ кӧ, абу окота примеръяс решайтны. Вот сы серти, гашкӧ, сӧмын, мый вот кыскӧ сэтшӧмджык быттьӧкӧ гижан уджас. Вот, и сочинениеясыс артмӧны, шуам, бур отметка, да, сідз получитан. Вот та серти сӧмын, гашкӧ, неуна гӧгӧрвоан, и кутшӧмкӧ, гашкӧ, ловкылӧмъяс воссясны мӧд нога быттьӧкӧ. Но он, дерт, он тӧд. А ті, Алёна, школаад велӧдчигӧн на, да, заводитінныд гижны? Или водзджык, или челядь садйӧ ветлӧдлігӧн на? Челядь садйӧ ветлӧдлігӧн эг на гиж, а кор велӧдчи начальнӧй школаын, вот окота вӧлі неыджыд кывбуръяс-торъяс гижны. Но найӧ сэки некытӧн эз петавлыны. Собственно, мый эз на кӧнкӧ тырмы менам сямӧй, а коркӧ вот сетісны сэтшӧм творческӧй удж некымын класслы, шуисны, тіянлы сетам висьтлысь панассӧ, а тіянлы колӧ сійӧс водзӧ гижны. Кодлӧн медся бура артмас, сылы лоас козин. Ме вӧлі думайта, мый менам лоас медся бур. И кор шуисны мӧд нывлысь нимсӧ, ме зэв ёна расстроитчи и думышті, мый, наверно, ме гижысь оз пет. Оз пет. Но кад, наверно, колис да сэсся водзӧ заводитін гижны, да? Да, да, да. Век окота вӧлі, ну, мыйкӧ сэтшӧмтор гижыштны, но сочинениеяс гижны терпитны эг вермы. Сы вӧсна мый сэтӧн колӧ кодлӧнкӧ гижӧд серти мӧвпавны, кутшӧмкӧ схемаяс серти, а мен сійӧ эз кажитчы ньӧти. Мен окота вӧлі мыйкӧ постниторъяс, либӧ вокӧс мыйкӧ нерыштны кутшӧмкӧ кывбурӧн, либӧ чужан лунӧс рифмуйтны. Вот, сэсся вочасӧн, вочасӧн гортса уджъяс кывбуръясӧн гижи, и сідзи, наверно, и заводиті. А ті помнитан да ассьыныд медводдза гижӧднытӧ? Ті вот, Алёна, челядь дырйи ті гижлін, а ті уже, наверно, ыджыдджыкӧсь нин вӧлінныд, да? Но ме, кыдз шуны, первой кывбурсӧ гижи ӧкмысӧд классын велӧдчигӧн. Ага. Да, и сійӧ сиӧма вӧлі радейтана зонкалы, и нимыс вӧлі «Твои глаза». То есть ме рочӧн заводиті, да, рочӧн. А коми вылас нин вуджи сёрӧнджык. Вот, первой гижӧдъясыс и кывбурыс, и неыджыд миниатюраяс, неыджыд висьтъяс вӧліны рочӧн. Ті, Алёна, помнитан да ассьыд первой гижӧдтӧ? Сійӧ блокнотыс вошис, и ме нинӧмсӧ ог помнит. Но а ті эськӧ чайтанныд, мортсӧ позьӧ оз велӧдны гижны небӧгъяс, да? Миян ведь ӧнія кадӧ унаӧн и быттьӧкӧ ассьыныс кутшӧмкӧ урокъяс вӧзйӧны век, да, интернет пыр ӧтуввезйын век. Ми велӧдам гижны кутшӧмкӧ текстъяс, кывбуръяс. Вот тіян серти колӧ всё-таки енбиалун или мортыс вермас велӧдчыны тайӧ уджас? Тайӧ удж? Но енбиалун колӧ, и велӧдчыны колӧ, быд уджӧ колӧ велӧдчыны. И дерт, дзик кодъяс локтӧны том авторъяс, найӧ тай гижӧны ассьыныс, но дерт, мыйкӧ колӧ правитыштны, редактируйтыштны, стӧч кыв велӧдны корсьны. Вот, то есть уджыс уна гижӧд сертиыс. Кывбур сертиыс, шуам, озджык корсьны стӧч рифма. Вот, сэсся размерсӧ, ритмсӧ торкалӧны. Вот сійӧ сэтшӧм мыйкӧ, быттьӧкӧ окота гижны, а сійӧ законъяссӧ кӧ он тӧд, сійӧ быттьӧ кывбурыс не ногаджык лоӧ. А редакторъястӧ ассьыныд, вот ті, шуам, редактируйтанныд ӧні, да, ассьыныд редакторъястӧ, велӧдысьястӧ помнитанныд медводдзаястӧ, коді тіянӧс, гашкӧ, критикуйтліс на? Редакторъяс, да, уджалӧны, дерт. Помнитам, дерт. Быд здукӧ. Ага. А тэ, Алёна, тэнад велӧдысьыд коді вӧлі, медводдза велӧдысьыд? Медводдза велӧдысь вӧлі Нина Александровна Жангурова, сійӧ коми кыв да литература велӧдіс. Но ме ог помнит сылысь редактируйтӧмъяссӧ, кӧнкӧ, дерт жӧ, сійӧ вежлаліс миянлысь гижӧдъяссӧ. Ми сы дорын велӧдчим кружок вылын, велӧдчим гижны кывбуръяс, висьтъяс. Но сэсся водзӧ вылӧ менам ыджыд велӧдысьӧн вӧлі Владимир Васильевич Тимин, коми гижысь, сійӧ гожся университетын миянӧс велӧдіс. Но сійӧ вӧлі сэтшӧм небыда шуас, мый он и думыштлы, мый сійӧ редактируйтӧм ли мый ли, и юрӧ сійӧ абу кольӧма. Сійӧ, наверно, шмонитігӧн, шмонитіг моз кыдзкӧ, да, сідзи? Да, да, да. Но ті талун вайинныд ассьыныд небӧгъяс, да, и дерт жӧ окота сёрнитыштны тайӧ небӧгъяс йылысь. Вот, Елена Евгеньевна, «Дуда платтьӧ», да, тайӧ небӧгыс петавліс 2016-ӧд, да? Воын, буракӧ. Да, медводдзаыс, да, 16-ӧд воын. А мый сяма тайӧ небӧг, вот, и нимыс сэтшӧм интереснӧй, «Дуда». Коді тайӧ татшӧмыс, тайӧ ним или мый? Но вот «Дуда» кывсӧ ме аддзи кывчукӧрысь, сёрнисикас кывчукӧрысь. И радуйтчи, мый ме тайӧ кывйысьыс дзик вунӧдлі. Позяс кианыд босьтлыны, ми петкӧдлам телевизор видзӧдысьяслы. Да. Вот. И тайӧ вежӧртасыс сылӧн, «Дудаыслӧн», ота кузь платтьӧ. Вот. А «Дуда платтьӧ» сійӧ, значит, кодкӧ ота кузь платтьӧ, да? А ещӧ изьва диалектын кольӧма «дуда» кывйыс. И сэні дудник шусьӧ. Мыйкӧ вот тайӧ нарисуйтӧма, серпасалӧма дудниксӧ. Вот, дудникыс тайӧ шусьӧ дуданайыслӧн. А миян просто балахоныс, коді кузь ота платтьӧ. Вот. И ме вот тайӧс кывсӧ лыдди, и аддзи нывкаӧс. Быттьӧ сійӧ нывкаыс кузь платтьӧ, вуджӧ мӧд лапӧлӧ пыжӧн. Вот. И, а ме быттьӧ мӧдӧма мыйкӧла, мыр помла, мыр пом ӧктыны ӧтнам, дзик ӧтнам. Вот кор ме сійӧс аддзи, и думайта, мыйла сійӧ татшӧм кузь платтьӧ мунӧ нюрас. А киас на берушка кутӧ. Вот тайӧ серпассяньыс и заводитчис тайӧ висьтъясыс. Вот, сэсся ме висьталі ёртъяслы, ёртъяслы кажитчис, а мый час водзӧ лоӧ, мый водзӧ, ме ог тӧд, мый водзӧ лоӧ. Но тэ думышт, мися, мыйла ме оз ков, кыдз бы проза кӧсйи ме гижны. Сэсся вот локті гортӧ и думыштчи, и сэсся аслым лои интереснӧ. И быттьӧкӧ тшӧтш вӧтчи сійӧ нывка бӧрсяыс мӧвпнам, кытчӧ сійӧ мунӧ, кытчӧ воштысис. Вот. А сэсся мӧдысь думышті, мый колӧ мунны ёрткӧд сэтчӧ нюрас, мыйла ӧтнадлы быттьӧкӧ гажтӧмджык. Друг сійӧ петкӧдчас, кузь платтьӧа нывкаыс. И вот сэсся босьті ассьым нывъёртӧс, Ёляӧс, и сыкӧд мӧдӧдчим мыр помла. И дерт, миян Дудаыс петкӧдчис, вот, Дудаыс петкӧдчис сӧмын нывъяслы, Ёлялы и Шоралы, а мукӧдыслы оз. Накӧд ещӧ ветлӧ зонка Африкан, и Африканлы нин оз петкӧдчы. Сійӧ нуӧдӧ сійӧс кытчӧкӧ бокӧ, чуксалӧ ас бӧрсяыс, но сылы сійӧ оз аддзы сійӧс. Но тайӧ сэтшӧм волшебнӧй висьт, да, мойд сяма. А тайӧ, ме чайта, да, вот, но шулас тайӧ Удораын, да, сійӧ сэтшӧм ин, кӧні зэв уна сэтшӧм торйыс вӧлі, и эм на, гашкӧ, и колдунъяс олӧны, вот. Збыль тайӧ тадзи, мый кутшӧмкӧ, вот, гашкӧ, сюжетсӧ босьтінныд кутшӧмкӧ висьтъясысь, кодъяскӧ висьтавлісны, но, легенда. Сюжетыс быттьӧкӧ, да, ӧні думыштӧм. Да, ӧні думыштӧм. Но ме быдми семьяын, кӧні миян баб вӧлі. Вот. И бабӧ дорӧ волывлісны мукӧд бабъяс, да. И найӧ ставӧн рытъяснас ас костаныс вот мыйкӧ юксисны, кутшӧмкӧ легендаясӧн, быличкаясӧн. А ме ичӧтик нывка, вот ме сійӧс ставсӧ кывзі. И вот меным вӧлі зэв интереснӧ, кодъяс, шуам, вӧрас кор сералӧны нывъясыс, да, кодъяс найӧ ставӧн сэтшӧмъясыс. Вот, а найӧслы, наверно, тоже интереснӧ, раз найӧ ставӧн висьталӧны аслыныс, да, ас костаныс. Налы тоже сійӧ интереснӧ. Вот, и ме сэсся век мӧвпалі та йылысь, кутшӧм сэтшӧм существояс олӧны, мый найӧ ставӧн сэн вӧчӧны, кодъяс найӧ. А сэсся и мукӧд быличкаяснас тӧдмаси, И кутшӧмкӧ, конечно, дерт, быличкаясыслӧн здукъяс эмӧсь тайӧ книгаясас. А вот тэ, Алёна, лыддьылін тайӧ небӧгсӧ? Да, ме сійӧс зэв бура лыддьылі, куимнан небӧгсӧ, нёльнансӧ весиг. Тэнад районын эмӧсь кутшӧмкӧ татшӧм сяма сюжетнӧй линияяс, гашкӧ, кывлӧн тоже кодъяссянькӧ? Ну вот, нывка йывсьыс некутшӧм сюжет ог тӧд. Ну, эмӧсь жӧ сэтшӧм страшнӧй торъяс, кодъяс овлӧны, шуам, Миня шорын, либӧ ещӧ кутшӧмкӧ вӧр пельӧсын. Ну, зэв этша, абу Удораын моз. Удораын унджык, да. Да. А кутшӧм арлыда челядьлы эськӧ вот тайӧ небӧгсӧ быть колӧ лыддьыны нин? Но ми быть, гашкӧ, и не быть лыддьыны тайӧс, кодлы окота. Вот, 12 арӧссянь позьӧ лыддьыны, но лыддьӧны ёна водзджык. И ме кывлі, мый и 4 арӧсаяслы лыддьӧны, и 5 арӧсаяслы. Вот, корӧны лыддьыны. Кыдзи мойд войвылӧ, да. Абу повзьӧдчана мойд. Но кодкӧ полӧ, кодкӧ оз, гашкӧ, ме ог тӧд, быдӧнлӧн аслас. Но ме тӧда, мый тайӧ небӧгыслӧн эм ещӧ нӧшта на аслыспӧлӧслунъяс, кутшӧм челядьлы тайӧ вӧлі лэдзӧма небӧгыс? Тайӧ ми лэдзим, тайӧ «Арт» журнал редакция лэдзис, сэки веськӧдліс Нина Михайловна Новикова. И ми тайӧс лэдзим омӧля аддзысь челядьлы. Вот сэні вӧлӧма гӧгрӧс пызан кӧнкӧ карас, и шуӧмаӧсь, мый вот сэтшӧм челядьыслы миян абу коми книга. И вот миян бы ёна коліс. И вот Нина Михайловна вот вӧзйис тайӧ книгасӧ, и сэсся ме сэсся ӧдйӧ-ӧдйӧ чукӧрті, миян нин вӧліны некымын висьтъяс, висьт. И сэсся вот артмис, вуджӧдім роч вылӧ. И нӧшта на некымын книга петіс та бӧрын небӧг. Да, та бӧрын вот. Водзӧ? Дуда, Приключенияяс, да? Дуда кимӧститчӧ, Дуда чуксалӧ, и челядьыс пондісны корны, тані петкӧдлӧма гожӧм, ар ёнджыкасӧ, и челядьыс пондісны корны аддзысьлӧмъяс дырйи, кутшӧм Дудаыс тӧвнас, миян интереснӧ тӧдны, мый сійӧ вӧчӧ тӧвся вӧрас, кутшӧм сылӧн платтьӧыс. Вот, и сэсся ме заводиті гижны тӧвся Дуда, и вот регыд ӧні чукӧрмас выль книга сэтшӧм тема вылас. Но нӧшта ӧти аслыспӧлӧслун вот тайӧ книгаыслӧн и тэнад, Алёналӧн, книгалӧн, мый найӧс позьӧ лыддьыны ӧтарсяньыс и мӧдар боксяньыс, да, вот? Да, ӧтарсяньыс вот комиӧн, вот тані. Вот, бергӧдам, и тані уже рочӧн позьӧ лыддьыны. Вот. Серпасаліс миян зэв интереснӧй художник Валерия Асташова. Вот. Но серпасалысьыскӧд ведь ті кыдзкӧ тшӧтш жӧ, наверно, сёрнитінныд, ассьыныд кутшӧмкӧ пожеланиеяс. Вот мукӧд серпасалысьыскӧд унаӧн видлісны, но эз артмы уналӧн. И накӧд збыль вӧлі сёрнитӧма. А вот Валерия сійӧ локтіс редакцияӧ, ми шуим, мый колӧ это миян серпасъяс, и сійӧ шуис, сійӧ ставсӧ ачыс висьталіс. Вот. И кыдзи ачыс аддзӧ. Кыдзи ачыс, да, аддзӧ, да. И ачыс сэсся и серпасаліс. Зэв интереснӧй, да, небӧгыс. Ме чайта да, тайӧ челядьлы да и гырысьяс, ми вермам асьным лыддьыны, тшӧтш интереснӧ. Гырысьяс лыддьыны, да. А вот ті эськӧ кыдзи чайтанныд, ӧні ведь миян кадӧ и челядьыс оз ёна лыддьысьны, да, ставным тӧдам. Челядьлӧн мӧдджык интересъяс, мӧдджык олӧм. А мый эськӧ вот тіян серти колӧ вӧчны, медым вот кага заводитіс лыддьысьны? Колӧ югыд татшӧм небӧгъяс лэдзны, гырысь букваяса, шыпасъяса. Мам-батьыслы аслыныс колӧ лыддьысьны или мый? Мый колӧ вӧчны, медым вот кага заводитіс лыддьысьны? Вот ті кыдзи гижысьяс, кыдзи чайтанныд? Ме думайта, вот миян кадӧ дзик ставӧн лыддьысьны. То есть вӧліны челядь, кодъяс ёна лыддьысисны, кодъяс сідзи мыйкӧ этшаджык. Вот. Ну, кадыс сэтшӧм жӧ, кодкӧ ёна лыддьысьӧны челядьыс. Ме вот ветлі библиотекаӧ да лыддьысьӧны. Кӧнкӧ, гашкӧ, сиктъясас, ме ог тӧд, кыдзи, но кыдзи библиотекарьыс принимайтӧ. То есть тоже ёна мыйкӧ зависитӧ, да. Миян вӧлі библиотекарьыс Нина Ивановна, и сійӧ зэв шоныда миянӧстӧ век паныдаліс. И сійӧ зэв мыйкӧ ачыс книгаяссӧ ёна радейтіс, и век кужис сетны колана книгасӧ тэныд. То есть быттьӧкӧ мед ведь сьӧлӧмыс бурмис кагаыслӧн, сэтшӧм книга колӧ вӧзйыны. А вот сійӧ, гашкӧ, оз быдӧн куж, но колӧ старайтчыны вот аслыд унджык лыддьысьны и вӧзйыны именно тайӧ мортыслы, мый лӧсялӧ лыддьынысӧ. Гӧгӧрвоана. Да. Ӧні миян лоӧ неыджыд реклама, а сэсся сёрнитам водзӧ. Тіянкӧд, Алёна, гашкӧ, ассьыныд кутшӧмкӧ мӧвпъяс висьталанныд, кыдзи колӧ велӧдны радейтны лыддьысьны челядьӧс. Ӧні миян реклама, кольччӧй миянкӧд. Реклама зэв ӧдйӧ помасис, а ме казьтышта, мый талун миян студияын сёрнитам Елена Афанасьевакӧд да Алёна Шомысовакӧд, коми гижысьяскӧд. Реклама сёрнитім да, Елена Евгеньевна, тіян гижӧдъяс йылысь и кыдзи ті чайтанныд, но, чайтанныд, кыдзи, мый колӧ вӧчны, медым челядь заводитісны лыддьысьны, да, ті шуан, мый библиотекаръяслы колӧ уджавны. А вот тэ, Алёна, кыдзи чайтан, кодлы колӧ уджавны, медым челядьыс заводитісны лыддьысьны? Гашкӧ, оз весиг уджавны, тайӧ кывйыс татчӧ озджык лӧсяв. Мый колӧ вӧчны? Но ме думысь, мам-батьыс кӧ радейтӧны лыддьысьны, и челядьыс тшӧтш пондасны, кор велаласны, тоже пондасны лыддьысьны. Но ас йылысь кӧ сёрнитны, ме ичӧтысянь велӧдчи лыддьысьны, 5 арӧссянь. Мен вӧлі зэв окота тӧдны шыпасъяс, и пӧчкӧд пуксим, и сійӧ мен карточкаяс серти велӧдіс букваяссӧ, а сэсся и небӧгъяс заводиті лыддьыны. И век вӧлі гожӧмсӧ кӧ босьтны, мыйла сы вӧсна мый библиотекарыс век петӧ вӧлі отпускӧ, ме вӧлі кык сумка тыр небӧг кыска гортӧ, мед гожӧм быд лыддьысьны. Но сэки миян и олӧмыс мӧдпӧлӧсджык вӧлі, да, телепонъяс эз вӧвны, телевизор ми ёна эг видзӧдлӧй, вӧлі лыддьысям либӧ гуляйтам ывла вылын, да, гожӧмнад. Ёна гуляйтам. Ну да, но ас класса челядьӧс кӧ босьтны, ме думысь, эз вӧв уна сэтшӧм мортыс, коді вӧлі тадзи сумкаясӧн кыскӧ небӧгъяс. Но тіян асланыд ичӧт челядь, и, наверно, тоже кыдзкӧ найӧс велӧданныд радейтны небӧгъяс. Ну да, 6 тӧлысянь кымын ме уже заводиті лыддьыны небӧгъяс аслам нывлы. И вочасӧн небӧгыс содіс, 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 уна-уна небӧг вӧлі миян. И ассьыд, да, ассьыд небӧгъяссӧ лыддян жӧ, вот тэнад ӧні петіс, петкӧдлам телевизор видзӧдысьяслы дзик выль небӧг «Улитка Нелли и её путешествие». Да, коминас, тоже зэв интереснӧй нимыс, тоже. Коминас, да. Нӧле, Лёле да сылӧн туй. Тоже тайӧ небӧг сэтшӧм перевёртыш, да? Комиӧн и рочӧн позьӧ, да, лыддьыны. А мый йылысь тайӧ небӧгыс, Алёна, висьтышт? Тайӧ небӧгыс Нӧле Лёле йылысь, коді олӧ саридзын, риф вылын. И сійӧ радейтӧ серпасасьны. Но лоас сэтшӧмтор, мый Лёльӧслы ковмас орӧдчыны аслас рифысь, мунны путешествуйтны. Сійӧ тӧдмасьӧ уна олыськӧд, саридзса олысьяскӧд тӧдмасьӧ. И вочасӧн гӧгӧрвоӧ, мый жӧ сылы лоӧ олӧмас медшӧр могӧн. И мый лоӧ медшӧр могнас? Медшӧр могнас колӧ кужны петкӧдлыны ассьыд сьӧлӧмтӧ серпасъясын. Сы вӧсна мый сійӧ серпасалысь. Тайӧ сэтшӧм приключенческӧй, да, сэтшӧм небӧг? Да, и приключенческӧй, и мӧвпалан небӧг. А позьӧ восьтылыны, видзӧдлам серпасъяссӧ. Тайӧ, наверное, дзик ёна ичӧт челядьлы позьӧ лыддьыны татшӧм небӧгсӧ. Ну, 4 арӧса пи эз гӧгӧрво, а вот 7 арӧса нылӧй уже гӧгӧрвоис, и коминас, и рочнас лыддим. Зэв бур. А вот ӧні ведь миян зэв ещӧ популярнӧйӧсь аудиокнигаяс, да, вот. Быттьӧкӧ бумага татшӧм книгаяссӧ, кодӧс позьӧ киӧ босьтны да листайтны, унаӧн сійӧн оз вӧдитчыны. Велалӧмаӧсь кывзыны и кывзӧны, да, вот мый ті чайтанныд, тайӧ бур или лёк эськӧ? Тіян кутшӧм кыӧмас? Ме кыдзи современнӧй мам думайта, мый тайӧ зэв бур тор, сы вӧсна мый абу век уна кадыс, медым лыддьыны уна небӧг кагаыдлы сылӧн водтӧдзыс. И ме кӧ, шуам, водтӧда ичӧтджыксӧ, пока сійӧс водтӧда, ыджыдджыкыслы сета аудиокнига, сійӧ кывзӧ, зэв уна кывзӧ, и мен оз нин ков сійӧс лыддьыны. Ага, кокньӧдӧ олӧмсӧ, да, быттьӧкӧ? Кокньӧдӧ олӧмсӧ. Ми, дерт, лыддьысям и бумажнӧй книгасӧ лыддям, но кадыс абу, мед дыр лыддьысьнысӧ. А ті мый, кыдзи чайтан, Елена Евгеньевна? Ті асьныд кывзанныд небӧгъяссӧ? Ме ог. Онӧ. Ог, ме зэв редко гежӧда. Вот. Но меным колӧ синнам лыддьыны. Вот. Ме кывбурсӧ сідз бурджыка гӧгӧрвоа, и прозасӧ кажитчӧ лыддьыны именно синмӧн. Но ме вот ас серти шуа, ме кӧ аудиокнига заводита кывзыны, ме сэсся вунӧдча. Но быттьӧкӧ мыйкӧ кывзі и вунӧді, и сэсся сэні лыддисны, лыддисны, и кык глава, и куим глава нин, а ме эг и кыв сійӧ. Вот ме отвлекайтча ачым кор сідзи кывза. А ми ведь нӧшта на кӧсйим и кывбуръяс лыддьыштны, да? Гашкӧ, код заводитас, кутшӧм кывбуръястӧ кӧсъянныд талун миян веськыд эфирын лыддьыны? Но ме вот челядьлы книга йылысь сёрниыс, и ме кӧсйи лыддьыны, ме челядьыслы кывбуръяс ог гиж. Но вот ӧтпыр Алёна Старцева «Би киньяс» корис менсьым мам йылысь кывбур, сійӧ лӧсьӧдіс неыджыд книжка мамъяслы сиӧм, да, и вот корис кывбур. Ме шуи, мый ме ог вермы гижны заказ серти. А вот мыйлакӧ локті гортӧ, и ме быттьӧкӧ вот воисны кывъяс, и менам артмис вот татшӧм кывбур, «Мам» шусьӧ. Ичӧтик мамӧ, бордъяса мамӧ, мазі моз лэбалӧ лунтыр. Ичӧтик мамӧ, ватлана мамӧ, песлалӧ кунды да мунды. Ичӧтик мамӧ, шондіа мамӧ, йылӧмсӧ вердӧ да удӧ. Ичӧтик мамӧ, йӧвкӧра мамӧ, мӧсъясӧс вӧтлалӧ лудӧ. Ичӧтик мамӧ, лэбача мамӧ, рыдгорув мургылӧ сьылан. Ичӧтик мамӧ, кодзула мамӧ, ӧзйылӧ, мед тэ он ылав. Ну да, тайӧ сэтшӧм челядьлы и верстьӧ гӧгӧрвоас, и челядь гӧгӧрвоас татшӧм кывъяссӧ, да, зэв бур кывбур. А тайӧ челядьлы ті лыддинныд, да, челядь кывбур, а Алёна лӧсьӧдіс миянлы. Ме вот тоже мыйлакӧ окота лыддьыны абу небӧгсьыс, а ичӧт нывкалы сиӧм кывбур. Коми байкӧданыс ӧні зэв этша. И меным окота лоис гожся байкӧдан гижны, тӧвся байкӧдан. А мый сійӧ сэтшӧмыс байкӧданыс, гашкӧ? Колыбельная. Ага. Вот, гӧгӧрвоана. Вольпасьыдлӧн лайкыд гыяс вылӧ пафнитчӧма шебрас еджыд юсь. Бордъяс улас водам муса нылӧ, менам шӧвктуг, менам зарни тусь. Аски пӧттӧдз дзоридзьяссӧ ӧктан, нетшкан катшасинлысь сыръя дор. Ӧшинь улын турун пиын йӧктан, ӧтар киад чвет, а мӧдас кор. Кутчысь, нылӧ, юсьлӧн майкыд бордйӧ, сӧмын синтӧ топыдджыка кунь. Кылан, кыдзи юсьыс тӧвсӧ ордйӧ, кылан, кыдзи шӧпкӧ пеляд ун. А тайӧ вот колыбельнӧй кӧ, тайӧ колӧ сьывны. Да, но ме ӧні... Шыладсӧ колӧ сідзкӧ дасьтыны тшӧтш. Ог ворс некутшӧм инструментӧн, да, пока эг на. Гӧгӧрвоана. Миянлы со локтіс юалӧм Александр Чувьюровсянь: кодъяс, кутшӧм гижысьяс лоӧны радейтана примерӧн Леналы да Алёналы коми, роч да иностраннӧй гижысьяс пиысь? Дерт жӧ, наверно, миян быдӧнлӧн эм асланым радейтана гижысьяс, да? Вот ті, Елена Евгеньевна, мый верман, кодӧс верманныд пасйыны? Но ме лыддя, век лыддя Райнер Мария Рилькеӧс, сійӧ немецкӧй поэт. Вот. И Марина Цветаеваӧс лыддя, Борис Пастернакӧс. Вот, коми гижысьяссӧ ставсӧ лыддя, дерт. Ставӧн кажитчӧны, лыддя ставӧс сьӧлӧмсянь. Вот. И, но и роч ӧнія гижысьяссӧ сідзжӧ лыддя, и Россияса гижысьясӧс. Вот, ӧні тӧдмасим вот неважӧн Челябинскысь гижысьяскӧд, Нина Ягодинцеваӧс радейта лыддьыны, Олег Павловӧс. Миянлысь поэтъясӧс, Надежда Мирошниченкоӧс, Андрей Поповӧс, вот, Александр Суворовӧс. Но и том поэзия, поэтъясыс миян тоже интереснӧя гижӧны. Вот, а комисӧ, дерт, ме ставсӧ радейта. И воддза литературасӧ тшӧтш. И воддзасӧ тшӧтш, да. Миян син водзам век Серафим Поповлӧн вот шуам «Лысва войт» книгаыс, «Тэрыб кок» Иван Григорьевичлӧн, Иван Тороповлӧн, Геннадий Юшковлӧн гижӧдъясыс. Дерт, сійӧ накӧд, миянкӧд век, миян сьӧлӧмын, миян лолын, найӧ став олӧны, некытчӧ оз вошны. Да. Ми налӧн небӧгъяс вылас, позьӧ шуны, быдмим, да, ведь? Да. Школасянь заводитім, а тіян, Алёна, кутшӧм радейтана гижысьяс? Коми гижысьяссӧ ме тшӧтш уна лыддя, сійӧ менам и удж «Арт» журналын, век йӧзӧдам коми гижысьясӧс. И важъяссӧ, и ӧниясӧ. Вот, сьӧкыд шуны, ну, сьӧкыд на пӧвстысь торйӧдны радейтанаяссӧ. Ставныс бура гижӧны, лӧсьыда. А сідзсӧ ме ёнджыкасӧ лыддя челядьлы гижысьясӧс. Сы вӧсна мый аслам челядь посниысь окота налы вӧзйыны водзӧ вылӧ медся бур гижӧдъяссӧ. И ачым гижа челядьлы, сійӧн окота тӧдмасьны, сійӧ туйвизьяснас кутшӧмъясын ачым гижа. Кажитчӧны Тамара Михеева, Нина Дашевская, Анна Никольская, Ксения Горбунова. Вот. А зарубежнӧйсьыс меным медся ёна воис сьӧлӧм вылӧ Мария Парр. Сы вӧсна мый сійӧ гижӧ подростокъяслы, и меным сійӧ тшӧтш лӧсялӧ. Но вот ми ӧд эфирӧдз сёрнитыштім неуна, мый талун, да, коми гижысьяс пӧвстас ёнджыка гижӧны нывъяс. мужичӧйяс мыйлакӧ оз пырӧдчыны. Вот мыйла тадзи артмӧ? Миян комиӧн сёрнитысь йӧзыс чинӧ воысь во, кыдзкӧ йӧзыс, гашкӧ, полӧны торъя нин мужичӧйяс, да, гижны. Вот казьтыштны кӧ воддза вояссӧ, уна, ну, 10 во сайын миян сэтшӧм глыбаяс вӧліны, да, кыдзи Юшков, Серафим Попов, Юхнин, романистъяс вӧліны, ыджыд сэтшӧм произведениеяс вӧлі гижӧны, ӧні татшӧмыс абу. Мыйла ті чайтанныд тадзи артмӧ? Мыйла, гашкӧ, ме ог вермы висьтавны, мыйла. Мыйла оз гижны, да. Сідзи артмис, да. Да. Но ӧні ме верма висьтавны, мый миян ӧні локтіс зонка. Вот, сійӧ гижӧ проза. Но видлӧ тшӧтш и кывбуръяс комиӧн. Вот, ачыс Усинскӧй районысь. И вот ӧні ми кӧсъям нин йӧзӧдны сылысь кывбуръяссӧ «Арт» журналын. Вот, комиӧн, коми проза, коми висьтъяс лоӧны. Вот, медводдза висьтъяс пока, кыдз бы, ог понды ёна ошкыны, но ме думайта, вот, босьтчас кӧ да кутчысяс, сылӧн кыдз бы туйыс воссяс надзӧникӧн. Но поэзияс ёнджыка нывъяс миян гижӧны, да? Да, поэзияс, да. Да, ми вот сёрнитім эфирӧдз, мый водзын кӧ да фотографияяс видзӧдлін, ставыс мужичӧйяс сулалӧны, ӧти Нина Куратова. Нина Куратова, да. Да, ӧні ті, наверно, кор паныдасьланныд, сійӧн зонъясыс. Сійӧн зонъяс, да. Но и коми небӧгъяссӧ, да, вот, ёнасӧ ӧні оз лэдзны, да, коми небӧгъяссӧ, но гижысьыс ӧд эм, гижысьыс тырмӧ, сійӧ жӧ кывбуръяссӧ гижысьясыс, да, «Войвыв кодзувын» печатайтчӧны. Да, гижысь эм, гижысьяс эмӧсь, да. Но а йӧзыс вот кор ті ветланныд кытчӧкӧ паныдасьлӧмъяслы, библиотекаясӧ ли мый ли, оз юалны, вот миянлы колӧны выль небӧгъяс коми кыв вылын? Вайӧ ӧдйӧджык нин печатайтӧй. Библиотекаын, наверно, тырмӧ книгаыс. Ага, воддзаясыс, да? Воддзаясыс, да, лыддьӧны. Вот. И миян и челядьыслы литератураыс зэв озыр. Вот, и поэзияыс озыр, и проза гижӧ, позьӧ лыддьыны. Вот, ме думайта, читательясыслы тырмӧ лыддьыны, найӧ тадзи комиӧн и рочӧн лыддьысьӧны, оз сӧмын комиӧн лыддьысьны. Но дерт, век радпырысь виччысьӧны выль книга, век. Вот, и радуйтчӧны, кор ваям найӧслы, петкӧдлам, мый вот петіс выль книгаыс. Но водзӧ вылӧ вот миян кадыс этша нин коли, окота, дерт, юалны, мыйкӧ кутшӧмкӧ выль небӧгъяс тіянсянь позяс виччысьны матысса кадӧ? Но ми-то гижим, а мед сӧмын кыдз бы поддержитасны, и конкурс колӧ прӧйдитны, и медым эськӧ сетыштісны сьӧм книгасӧ йӧзӧдны, но книгаыс дона зэв. И асланым сьӧм вылӧ, дерт, ми ог вермӧ лэдзны быд разӧ книга. Да, тем более тиражыс кӧ ыджыд, сэні унджык колӧ сьӧм, да? Да, тиражыс, да. Зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд талун миян студияӧ, да, сёрниыс артмис зэв шоныд, зэв ӧдйӧ кадыс лэбис, и тіянлы сиа, дерт жӧ, мед тіян петасны выль небӧгъяс, вот татшӧм мича небӧгъяс, мед лыддьысьысьяс лыдыс оз чин. Медым вӧліны тіян век шоныд аддзысьлӧмъяс лыддьысьысьяскӧд, да, библиотекаясын да кӧн да, и мед творчество, олӧмыс тіян пуис. Зэв ыджыд аттьӧ. Да, и чолӧмала тіянӧс нӧшта тайӧ ӧтчыд тайӧ гажнас, небӧглӧн став мирса лунӧн. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый талун миян студияӧ волісны Елена Афанасьева да Алёна Шомысова, коми гижысьяс. Ме янсӧдча тіянкӧд. Став бурсӧ.